Ok, silo cun ka hin caan kan van zoh lai ko. A zohtu zong tlawmpal nan van um lai ko. Tu lio caan cu ka dang hmun kip zongah zohtu, lengtu tampi nan um lai. Natein tu lio kan nih ka hin hmun te hin a si sian in khuaza ram kip i um vialte ka hmun te hin nan kut kan in tlaih hna. Kan in don hna timi ka hmasa bik kan in don duh hna. Tu lio caan kan biaruah ding in kan sawmmi hna cu CDF Mara lei in kan Lai nusal ṭha pakhat kan sawmmi um ko. Cucu zong cu atu hi a lai nga van um pah cuahmah tunai te kha van um natein a lai nga van tla ṭhan i tlawmpal ah amah zong kha kan van sawm ṭhan te lai i atu bantukin caan na kan pek i tu bantuk caan ṭha in ruahnak caan ah na van kan hrawmh ve ca kan lawm te kha kai hmun te hin van share kan duh ko hna. Kannih sisian pheih hi biahmaiṭhi te ah van chim ka duhmi cu a luancia caan khan kan pheih thar Facebook thar kha kan terh ka mi te si ko. Tam deuh zong nih na van kan follow mi zong um lai natein kan follow khawh lomi zong tampi nan um lai. Ca cun hika hmun tein nawl kan duh mi hna cu kan Facebook page te kha follow le like te zong kha van kan zuam piak te ulaw. Cun kan YouTube channel te zong kha a tang te ah atu bantuk kan like a tang te ah link te kan rak chiah ko ko YouTube channel zong in Facebook i tlamting lo mi kan um a si ahcun kan YouTube channel te zong kha van zoh khawh a si ti te kha van hrawmh ta kan duh hna. Cun hi kannih cu ka chim ṭeo bantukin kannih sisien cu zalong tein comment khawh kan si. Nan comment duhmi biahal nan duhmi zong kha ka zalong tein biahal khawh, leh khawh kan si. Ruahnak zong chimrel khawh kan si ti ti kha van hrawm kan duh hna. Cun biaruahnak chungah kan van lut pah lai kaw atu i kan sawmmi Mara lei in kan nusal ṭha kan van sawm lai i amah zong tu hin kan van langhter lai. Atu bantukin ka hin Mara kan kan van ti ko lai ko. Cun atu bantukin caan na van kan pek caah kan i lawm i na line zong a ṭhat pah caan um lai i na line zong a chiat pah caan um lai i caan karlak tete zongah caan kan van zoh chun te lai i atu bantukin caan na kan pek caah kan i lawm ti te kha hika hmun te hin van hrawmh ta ka duh ko. Nangmah lei zong nih chim na duhmi cun nangmah nih van kan hrawmh ta ve law kan i lawm ko hnga. Tu bantuk tein caan ṭha ka hmuh ve caah hin ka lawm tuk ti kha chim ka duh ve. Kan lei hi lai hi nizan kha ruah sur ngai i leng zong chuak kho si lo le tu tuzing te hi tlawmpal cu van ṭha natein nikhua kha chia ngai kan lai hi simpi caan caan cu a rawk si cun a simpi pah tawn lo van ṭha ṭhan te khan um lengmang le kan rak thiam ko u timi te kha chim van hal ka duh hna van i nawl kan duh hna. Kan i lawm. Atu bantukin caan na van kan pek ca van chim ko ṭhan ko silo. Silole atu bantukin atu bantukin pau dothlennak na rak luh hlan ah pumpak in theihter khawhmi hei ti bantuk pawl le nangmah na sining i ruang dah tu bantukin pau dothlennak a si ko a simi chungah hin tah tu bantukin na rak teltum vi Mara Mara lei ah na va kal um ṭhut ning hi tlawmpal te mipi sinah hramh awk kan ṭha lai maw? Incoming voice call from Taipa. Si kan ram ana van ting ah khan sanda hna kan van pia Thantlang khan sada pia zong kha kan i tel te khan kan van um le aw kan ram hi ṭha ti lo. Tihin um sawsawh sandah piah lawng he a si kho ti lo. Tikhan an van um le CDF timi zong khan van thawk hna. Tikhan an um tlawmpal cu kan van um cio. Le a si kho ti lo mi hi inn um i zoh lawng hi cu si kho ti lo. Leng kan chuak i ramtang kan um i kan naule hmailei kan naule caah lo cun. Kan ṭuan lo cun si kho ti lo ti khan 2021 September ah khan leng kan van kan hawi le khan leng kan van chuah le khua kan van chuah i ramtang kan lu le hiti kan umnak si hlan lio Incoming voice call. Thantlang ah tlawmpal ka um Thantlang ah deuh khin ka um ve ka um i Khua kan rak tlun i a sa kho ti lo ti leng khua chuah ta i ramtang um i CDF in a ṭuanmi kan si timi te kha kan chim ka duh. Lam. Tu na background te aw te ka van theih mi tahreng tahreng aw su dah ka ti. Tahreng kan ti maw kan i Halkha lei cun tahreng kan ti ko. Mah na aw tete kha van ngaih ngai cun lung a leng pah. Mah cu si ko rua dah ka ti. Aw tete kha tlawmpal te a ti an nih lei ka hom ca khan kha bantuk aw an background noise tete zong khom pa ko lai ko. A ruah zia na van kan thiam lai zong kha hika hmun te van sawm ka duh ko. Silole ka hin a kan zohtu hna sinah tlawmpal te atu bantukin van hrawmhter kan duhmi cu nangmah pumpak in chim awk a ṭha ko na timi te kha hodah ka si hodah ti pawl naihniam in chim awk kan ṭha lai maw? Aw si keimah ka min cu Mara Pawmai Dawhlai min zong hi Mara Pawmai ti kha si ko. Natin kan Lai ka min ding kha cu hmaputing ka min kha cu chim awk zong ṭha ve lo tiah ka ruahmi si zia ti cun atu cu i bantuk kan si ti khin ka hawile zong ka hawile pakhat pahnih lawng nih an theimi si le kha cu raza kan thiam u law natin a thei duhmi nih khin cun messenger zong hal kho si ko le lai ka lai min khi cu khan hei um selaw ka min atu ka hawile zong an kan au na ma cun atu dawhlai min khi cu Mara Pawmai timi si le nunu ti si. Na aw van tla maw? Aw ṭha kan ṭha ko ti ko. Ṭha ko sia. Okay. Silo cun na bia kan kan hrawm ca kan lawm. A zohtu zong tlawmpal kan van hngak pah lai ko. A van kan um pah minute pa tlawmpal ti lawng kan kal dih ko. Kan bia tlawmpal ti minute 45 chung hrawng lawng hin luh khawh kan i zuam lai. Tawi khawhnak in kan i zuam lai. Anih lei zong a line ṭhat lo lai caah cun a tawi khawh chung tein kan hal lai. Cun kan herhmi kan halmi chungah khan nangmah nih a ṭha a rem na ti paoh khan van leh khawh ka zuam te law ti. Kan biahalnak chungah van lut ta ko ning law a caan kan ngeih khan cu dangdang pawl kan kal te lai ko. Atu rio caan ah mipi ralkap nu ṭuan riomi sining in maw atu kan ram dothlennak sining na hmuh cuanh ning maw van kan hrawmh ve law kan i kan lawm ko hnga. Atu mipi ralkap nu ṭuan lio mi sining le atu kan ram dothlennak hmuh ning ti cu aw hmasa ka chim bantuk khan nu nu ka si ko tiin um sawsawh ding ka um sawsawh ko lai tikhin um sawsawh atu cu um sawsawh caan si ti lo tikhin ka hmuh ning si. Ya ticun nu zong nih hin dawhlai hi ṭuan khawh si ko. Ya ticun nu pa lawng te nih ṭuan ding rian timi le nu lawng te nih ṭuan ding rian timi hi kei cu a um lem lo ka ti. Ya ticun atu kan chan cu nu rian pa rian ti chan si ti lo kan ngakchia kan kan ni kan rak ngakchia lio cu nu rian pa rian timi kha a rak um ve tawn a rak um ngai tawn kan pipu chan ah khan cun natin atu chan cu zei kan ti lai khet nih hin a sang tuk cang le nu rian ti zong um lo pa rian ti zong um lo ti khin ka hmuh dan si le atu do hlai zong ah hin pa rian lawng te ti zong khan kan hmuh dan si lo ti khan a nu zong nih kan ṭuan khomi kan tuah khomi um ve ko lai ti lungthin i a luhmi cu kan si le nu rian zong a tampi cun pa rian zong a tampi ma cun ṭuan khawh ding zong hi a tam ngai le mipi nu pawl sin zong chim ka duhmi cu atu chan ahcun rian online in rian ṭuan ding zong a tam cun pumpak in ṭuan ding zong hi a tam tikhan atu kan ram dothlennak zong ah hin nu zong nih ṭuan khawh dingmi a tampi ko. Cu ruangah cun atu ralkap luh te pawl zong ah hin nu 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 nan si zeihmanh nan tuah lo nan tuah khomi nan nei la lo timi khi um lo in khi nan hmu zei kan ti lai rak lu ta ko u ṭuan ding tampi um ko nu a chungah hi van luh ta ko rak kan zo ta ko u nu rian zong a tampi pa rian zong a tampi cheukhat nih cun nu nih cun zeihmanh an tuah thiam la lo ti khin an ti natin atu chan cu online chan si le phone zong ah khan zo ta ko u nu zong nih meithal tlaih i ramtang lei chuak i sitan lei a kal mi zong an tampi mi cun sitan lei a kal kho lo mi ni le nautan lei rian ṭuan ding a tampi ko cu ruangah cun kan ram hi atu cu kanmah caah rianṭuan caan si ti lo kanmah caan cu kan kan rak ṭuan cang ko tikhan sipuai zong siseh khatalei khatalei zong siseh kan rak ṭuan dih cang atu cu kanmah caan ṭuan caan si ti lo mipi kan nau le cun mipi ca le kan a ra laimi kan nau le caah. hmailei kan naule ca rianṭuan ding caan a si cang caah rak lu u. Kan tei deng cang ko. Ah, ka ṭuan man ti la lo, a di cang ko lai ti zong ruah hlah u. Ya ti cun Dawhlai timi cu a di zeitik a di lai ti hmuh khawh ding a si lo caah khan ra u rak lut u. Cun kan tei deng cang kan nau cian cang lai ti zong um lo in ra u. Mah tlawmpal te nan ṭuan zong ah saupi nan ṭuan zong ah ṭuan ding cu a tampi ko tlawmpal te nan ṭuan zong ah dawhlai a ṭuan mi kha nan si ko e cucaah cun lung awṭawm ngei hlah u ra u ti zong kha van chim ka duh le cun kan ram dothlennak sinin na hmuh cuan ding ti ti ah khan aw kan ram hi cu kan do lo ahcun kan tai kho la lo. Ya ti cu kan kan rak ngakchia lio zong khan ana ting zong khan rak um tawn cun cangta tapai ti zong khan tampi rak um natin atu bantuk hi cu a si kho kan rak ngakchia lio kha cu phone chan zong a rak si lo amah nih khan he te khan rak kan uk le kan kan pa le zong khan siseh kan nu kan pa le zong khan siseh kuli kha an phor te he chen an rak hrem natin kha lio kha cu kan ni kan rak ngakchia lio kha cu kan pa le zong nih ka a thiam mi zong an um lo cu pinah kha bantuk a rak ti ngam mi kha an rak um lo ti khan a rak ti ngam mi ni le tlawmpal ti a rak fim deuh an ti mi le an tlai le thong an thla a chim awk an ṭha ti lo an chim ngam ti lo tlawmpal a fim deuh mi hmanh hi rak si ngam ding a si lo natin atu chan ahcun online chan si le kan pumpak kan pek lo zong hin phone ah hin he che tuk khawh zong a si ko doh khawh zong a si ko ti khan a ti hin cun a um a si kho ti lo kan ti kan an ti kan pa le zong nih khan phaisi zong khan rak an rak khi an rak dir CDF timi CNA timi zong khan rak dir le khan an rak do le aw atu cu kanmah zong hi a ṭuan kho ve ding mi pei kan si hi timi te kha lung kha a van chuak le kan van tuahmi si le kan ram dothlennak kan hmu mi kan tei de kei ka hmuh ning ahcun kan tei deng cang atu cu Hakha Thantlang lawng tang cang te khan kan tei deng cang ko lung hi ṭhum hlah usih lungrual tein ṭuan ri ko ṭuan hmailei ah kal chih ri ko hna usih ti kha zong kha kan sawm chih pah khan chim ka duh. Kan i lawm. Na van bia na van ka hrawmmi cungah ka lawm. Mino te na si rih natein atu bantukin bia na chimmi ka van hmuh tikah upatnak sangpi pek nan si. Atu bantuk lio caan ah mino te nanmah bantuk ṭhi lio caan hin cun nuamhnak kal duh le a dangdang pawl hmunhma zong ah khan telmi dirhmun nan si natein atu bantukin ramtang ah na um tikah pumpak in hi bantukin kan van hmuh tik le online kan van i connect ding le atu bantuk bia kan ruah caan zong hin ka van ruahmi pakhat te cu van hal chap ka duhmi cu aya atu bantuk na mino hawi a bantuk pawl i nangmah ṭhirual hawi cu a dangdang hmunhma pei nuam tein khua an sak ko cu. Cucu nang thim loin zei ruang bik dah ramtang hin na um i zei ruang dah ramtang umnak ramtang dirhmun um dingin na duh thim ning hi te hi ta nangmah pumpak na ruahnak te kha le nangmah pumpak na thimmi te atu ah ramtang um ding dirhmun te na thimmi te a ruang te na van kan hramh kho hnga maw? Si ka lo. Si cheukhat ahcun mah le sipuai kawl mi zong an um, sengkai mi zong an um. Cun ramleng lei chuak i hlawhfa zong si tuah khawh si cun atu cu tangka hi a tam ngai cang kan ti le mah tangka kawl hi a ol ngai cang le mah mah le ei khim te khi cu i kawl khawh si ko natin mah kha kan tuah ahcun kan ram hi tihin chiah i kan a ra lai dingmi kan nau le khi kanmah bantuk kha a rak vuivai ding khan si ko ti khan aw a si mi hi kanmah pumpak keimah pumpak zong nih khin kaa tel ve lo ahcun keimah pumpak kaa tel ruangah khan kan tei deuh lai tinak cu ka ti duhnak si lo na na belte keimah kaa tel ve ruangah tlawmpal ta a ṭhahnem hnga dama timi ruahnak bak in a luhmi ka si le cun atu cu aw si ko cheukhat kan hawile cu ramleng lei an chuah dih Malaysia zei le an phak dih natin ka mawhchia ve hna lo phak ding si ko kan ram dothlennak zong hi a rak sau pah cang ti khan na belten ah hmasa i kan luh hmasa lio i kan ram caah kan ṭuan khawh tawk te kan ṭuan lai timi lungthin i bia rak i kammi kan si ti khan atu va kal tak hna si a ra laimi kan nau le a rak luh tharmi pawl zong si hna sin cun kan lu lio i kan hawile zong kha an lung a ṭum tuk lai cun an thachia tuk lai timi zong kha ka ngei chim cun atu dothlennak hrim ah hin. ka keimah ka tel lo ahcun a si kho lo timi lungthin bak hi ka nei zia ti cun keimah ka tel ruangah ka nau ka nau le pakhat pahnih te cu tlawmpal te kan atu keimah hi silei a tlaimi ka si ti khan ka nau le tlawmpal an zaw ah khin zeitluk dah kan bochan zeitluk dah hi kan u le an um ko tiang kan bochan keimah ka kal ahcun ka nau le hi zeitindah an rak um lai timi kha ka ruah ah khan kei cu khi ka chuah duh bak ve lo cun kanmah si kho tok te nu kan si le va kan ngei cun kan ngei khen sa ko le atu kan nei kan nei ri hlan chung kha cu kan i tel ri a hau ko timi lungthin ka ngei cun hmasa ka rak lut hmasa lio zong siseh aw keimah kha zeidah ka thiam thiammi pakhat tal ka ngei ma aw aw a sa ko rawl hna kan chum piak hna lai kan ṭa le cun an thil hna kan sum piak hna lai cun an dam lo caan ah hin tlawmpal te tal ka umpi kho hna hnga ma timi lungthin i a luhmi ka si le sipuai lei zoh ah khan cun sipuai zoh ṭuan zong kan sipuai tuah zong kan duh ko ma cun ramdang lei kal zong kan duh ko ma cun aho hmanh nih ramdang um nain ram ram ṭha lei phak cu a duh lo deuh mi cun um la lo kan duh deuh cio ko na belte a keimah ta keimah ka kal ahcun ka nang le he sa kho lai lo timi lungthin i atu tiang a um rih ko mi ka si ti ti kha chim ka duh. Kan lawm kan lawm lungthiang te le fiang ngai te na van kan hrawm i te. Tlawmpal te van hrawp chap ka duh mi cu kan dothlennak a sau pah cang na van ti mi te ah khan ta van ka hrawmh chih law ka duh mi cu nangmah pumpak in atu kum li chung kum nga chung kan luh cuahmah mi chungah hin hihi kum li kum nga hi a sau pah cang tiah na chim duhnak maw si maw silole atu rio ramtang na um tikah zeitik kan ti lai hi kum chungah hin cun caan sau pah cang timi maw na van ka hrawmh duh hnga mah te kha kum a sau pah cang na van timi te kongkau kha tah hrawmh awk a ṭha lai maw? Mm. A ṭha ko. Aw si cheukhat cu cheukhat caah cun kum li kum nga timi kum kum hi cu cheukhat caah cun sipuai a tuah duhmi ma cu cun siangkai duhmi pawl caah cun a sau ngai. Ziah ticun atu cu voikhat ṭaktu kai dingmi pawl nih kum li bawi an ngah. Cun siangkai mi pawl nih kum li chung kha cu a va sau ngai cang. Cheukhat ngakchia le caah cun zei kan ti lai. Siangkai duh pa cun dawhlai zong tuah duh pa lung awkṭawm i a ummi tampi mino an um cu mu. Khi ti khan ah dawhlai ka tuah rih ko lai, kai rih la lo ti ni le sa kho lo kum li kum nga chung cu siang va kai i minung pakhat si, si zei ka ti lai minung pakhat sinak aa thlen khawhmi kum a si ti khin kum li kum nga hi cu a sau ngai ko tiah ka ruah a sau a sau a sau pah ko tiah ka ruah ya ti cun siang a kai dingmi le kum li kum nga chung cu amma bawa aa thlen khawhnak ding bawa piang le khawhnak ding si ve mi cun cheukhat caah cun kum li kum nga chung hi ṭha ten tangka kawl i ṭha ten tangka khi i khon ahcun khi minung sinah aa thleng khawhmi zong si bawa aa thleng khawhmi zong si ti khan kum li kum nga ca cun no tete ca hin cun a sau pah cang ko tiah ka ruah ya ti cun amma hlawhfa can zong an nei ti lo cheukhat pa cheukhat pawl hna cun khi mophu zong an ngei tawn an an ngei tawn lo caan zong khi kan nei tawn lo caan zong khi a tampi cu mu khi ti khin kum li kum nga chung ramtang um zong khi cun minung cheukhat ca cun a sau ngai tiah ka ruah le a lung saumi ca cun aw a sau lo ka ti ya ti cun hiti ni a si lai timi kan thei cia kan thei cia ko i kan lumi si ti khan zei zeizat zeizat a si ko zong ah khan do ding si ko a tangmi nih a tang a thimi nih a kan thi tak hna ma cun a zawmi nih a kan zaw tak hna natin a tang rimi pawl kha cu kan hi kan lungṭhawng lungṭhawng tein hetchet in kan ṭuan ri ko a hau ya ti cu kan ma ca salon hmai le kan nau le ca a si ti khan zeitluk a sau ko zong ah lung hi cu lungrual tein ṭuan ri ko hna si ti zong kha chim ka duh i kum li kum nga hi cu a sau pah cang ko hngak khi kan nau le ngakchia ca khin cu a sau cang a sau pah cang ko tiah ka chim duhnak si ya ti cun kum li kum nga chung kha cu sipuai a ṭuanmi nih a tuahmi nih le sipuai tuah i tampi i khon caan zong a si cang cun mino siangkai khawh dingmi pawl hna si ahcun an ni caan cu kum li kum nga kha cu anmah khi Kalebawa khi thlen khawh zong a si a si ti khin a sau pa ko tiah ka ruah ning si. Biadang pi ah van kal ko ning law Mara tiah dirhmun ah atu na van dir ko Mara CDF ah na um ko. Na Lai holh ka van zoh tikah dang cu ka van chim ti lai lo mu. Na Lai holh ka van ti tikah na Lai holh ṭha ngai te ko Halkha holh te na piang ngai te mi na siang kainak dah khuazei dah siang na rak kai to na rak kai timi te kha ta caan ka lak te van hal awk ṭha van ka van hrawmh ta lo ka duh ko ee. Um, oh, kan rak hak tang riat tang kua kan kai ah khan Thantlang ah rak kai mi ka si ve cun kan kai kho zong khan Thantlang deuh ummi ka si ti khan Thantlang holh thiam nak kha sa. Okay, thank you, thank you. Na van kan hrawm ka lawm si lo cun ah kan caan zong tlawmpal tete biahal ding ti zong kan van ngei pah ca ri khan te a dang tu ka van kal lai ko caan ka van ngeih cun kan van i hal ṭhan te lai ko. Zalong deuh tein kan ti lai bia zong kan ruah lai te. Pakhat te van hal chap ka duhmi cu nu pakhat sining in ti ko atu ralkap lu le ṭuan tikah zei pawl lei in dah khi harnak mu a tam bik tawn na tonmi si hei ti bantuk pawl. Na harnak na ton tik caan zongah ṭhathnemnak nangmah lei caan nangmah lei nih tah zei pawl dah na hmuh na tonmi a um maw hei ti bantuk pawl khi tah na van kan hrawmh kho hnga maw? Si nu pakhat si in ralkap luh le ṭuan tikah zei pawl lei in dah harsatnak a tam bik ti si ahcun aw nu cu nu kan si le nan thei cio bantuk khan thlakhat voikhat lakha ṭhohmi zong kan si ma cun a caan ahcun shampoo zong siseh tokholhnak te pawl zong siseh a caan caan ah cun kan harsa caan zong a um ma cun cu lo pin in thil pakhat kan kal ahhin khi a chim a chiatnak a sul a kang khi cu a kalpi pengmi si ti khan a caan caan ahcun vawiphan hmun zong um ve tawn le ti khan khi bantuk harsatnak khi cu kan tawn ngai tawn ko sina belte hi bantuk hna hi cu zeihmanh si lo ah kan ram caah ṭuanmi kan si le zeitluk an chim zongah chim ko hna seh kanmah kan ṭuan ding cu hmailei kan naule caah timi lungthin i lung zong khan kan kan in hem tawn le Harsatnak ti tikah khin harsatnak cu khi kan keimah si ahcun tam deuh cu kan naule nain cu tam deuh cu ka tawn lai ziah ticun anmah kan naule nain tlawmpal upat deuhmi kan hna kan si cun luci pai lei tlawmpal kan i tel chih ralkap lei tlawmpal kan i tel chin hna te pawl si tikhin harsatnak khi a tam ngai tawn a caan ahcun na belte kha bantuk harsatnak cu kan nih cu zeihmah zeihmanh kan rel ti lo zeihmanh kan rel ti lo ti tikah hin a phung si ko a phuaisi pakhat kan dir tikhin chimchiatnak le zei kan ti lai a su le kong khi cu a kalpi kho peng a kal khi a kalpi mi a si ko le a poi lo bantuk hna kha cu timi lungthin kan nei le ṭhathnemnak lei ti ahcun minung khi ṭhatnak in kan hmu kho cang. Amah nih kan rak luh hlan ahcun amah nih cuti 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 nan ti an ti ah khan anmah nih kaa khat an chim cu kanmah nih kaa chim khan kan duh. Nain atu cu dawhlan i kan van tuah hnu kha cun zeitluk an chim aw poi lo an theithiam lo lo si ko chim ko hna seh kannih cu a lehthiam ding minung kan si lo mi sawsawh kan si ti lo an duh cun chim hna seh timi lungthin te khi kan nei kho le hiti khi ṭhathnemnak cu ka hmu ngai mi khi zei kan ti lai mi khi a ṭhatnak ṭhatnak lei deuh in kan hmu cang ko. A ṭhatnak peng kha cu kan hmu kho lo nain a hlan lio nak khan cun tlawmpal cu mi cungah ṭhatnak khi kan hmu kho cang te khin kei cu a ṭhahnem ngai lungthin zong kan thleng a kan thleng le a ṭha ngai ka ti. Kan lawm siseh ka bia ka van kal cuahmah lai ko caan kan van ngeih cun caan kan van lak ṭhan ti lai ti. Atu bantukin atu bantukin CDF Mara na luh hlan le na luh hnu ah zei bantuk pawl dah aa dan tiah nangmah nih na hei ruah? Ka hei ka van hal duhnak dah fiang ko lai dah ti ka ruah. Atu bantukin mipi ralkap dirhmun na dir hlan na dir hnu le na rak dir hlan ah nangmah pumpak in na hmuhtonmi le aa dan timi te ke tah van ka hrawmh awk ṭha te lai maw? A si. Kan lu hlan dirhmun khi cun kan lu hlan ahcun kan duh te paoh kan bia kan chim kho, kan duh paoh kan duh te paoh in kan um kho nain atu kan lu hnu khi cu kan mah duh tein um kho ding kan si ti lo. Ti an kan ṭhingcho tuk timi ka chim duhnak si loin bia si ahcun a chim sawsawh a nga ti lo. Ralkap kan si hnu khi cu zei paoh chim sawsawh nga ti lo. Cun zei an kan ti zong ah khin van leh sawsawh nga ti lo. Cun hlan lio cun tunai ka chim bantuk khan pakhat pepe an pakhat nih kha cuti cuti ti an van chim ka kan nih zong kha chim kan duh ve nain atu cu a kha bantuk kan si ti lo le kan dirhmun khi aa dang ngai ti ban atu nai ka chim bantuk khan si ko. Kan lungthin zong aa thleng. Cun khi kan ṭhutdir zong aa thlen tuk ti khin ka ruah. Ya ti cun a hlan lio cu a hlan lio si le atu cu atu si cang atu cu atu si cang tiah khin a hlan lio kan dirhmun bantuk atu kan dir atu kan dir ahcun a ṭha lo timi lungthin zong kan nei. A ṭha zong a ṭha ve lo ti khan tampi aa thleng ngai. Kan thinlung zong siseh cun a hlan lio hna kha cu zei kan ti la pum te pawl a zan thlacam te pawl zong kan nu le kan pa nih an kan song kho hna lo cu mu. Eh rau ka fa thla kan cam lai timi hmanh khi va cam ko u nan mah kha rak cam ko u kan ti le phone dek lawng khi kan du at natin atu cu kan mah nih khan a tuzan hi kan nau le kha rau rau thla kan cam lai tlawmpal te i pum hna usi tlawmpal te thlacam hna usi kan mit man lio te ah timi lungthin zong kha biaknak lei zong siseh cun vawlei lei zong siseh kan ṭhangcho ngai a ṭhat a ṭhatnak lei zong kan ṭhangcho ngai le a ṭha ngai ka ti. Cun a dang ngai hlan lio sining nan atu sining khi kan lung zong khi a puitling deuh cang le aa dan ngai. Ka lawm. Van hal chap ka duhmi cu nu le pa kong le chungkhar pawl kha na van ka hrawmmi thlacamnak kong he pehtlai zong na van ka hrawm tikah van hal chap ka duhmi cu pumpak in nangmah lawng zan i na va ih tikah na ruah bikmi te khi na nu le pa maw na ngaih tawn hna maw chungkhar maw na ngaih tawn hna maw silole aw hi kan dothlennak hi hei ti bantuk pawl khi na ruah tawnmi te khi tah nangmah na zan te ni lai te hrawng i na ruah tawnmi khi tah zei pawl khi dah va si tawn na van hrawmh awk ṭha lai maw? Si ka lawm. Kan kan nu le ka pa hi ka ngai bal lo ti a si la. A caan caan ahcun kan nu le kan pa cun si le kan ngai cio ko natein atu cu ramtang lei kum li nga kan um cang tikhan nu le pa nain khin kan hawile khi kan ruat deuh cang. Ziahticun chun le zan he a umṭi pengmi kan si tikhin pakhat hna si sual ahcun phone khualei nih phone an kan chawn na nu dam lo ee na pi dam lo ee na pa dam lo ee te pawl an kan ti ahcun kan khua minung tampi an um ko lo ma ziah keimah cu nang ka chim aw ka ra kho tikah ka ra te lai ka man deuh rih lo te pawl hna khi ka rak ti tawn natin okay ka nu le ka pa nih khan lung a caan caan ahcun an lung khi a um ngai tawn kan zawt kan fah zong hin sian a kan rem zei ah na kan rel lo ti khan an ka ti pah tawn natin kan nau le pakhat nih cutin si a dam lo i cuka a dam lo e cuka phoih lei an dam lo e pawl ahcun zan si zong he ka zai lo ka tho le kal tikhin si le ka ruah ah hin aw keimah ka um lo ahcun khual tlon hna tlawmpal khual tlon ding si ni khat ni hni nan rau lai te cun a ka um lo ka ra ka nau le pakhat han si sual hnga ma ti zong khi ka ruah tawn le ka i lai ka ruah mi khi cu kan ram hi rak ṭha seh law aho nih dah lai a kan rel pi la aho nih dah kan ṭhutdir pi la ti khi ka ruah. Ya ti cun mino a fimthiam mi tampi atu cun nunnak an liam ngai. Cun kan ram i bochan mi an ni ni timi ni le ramdang lei an phak dih. Tikhin atu kan tuanmi hi kan van ong ahcun khua van dei tikah aho nih dah lai a kan rel pi lai, aho nih dah kan ṭhutdir pi lai ti ka ruah ahhin a caan caan ahcun kan lung hi a ba ngai tawn na belte Pathian nih cun kanmah mah le ram cio ah a fimmi hmailei a kan khi a kan thlak piak ṭhan te ko la atu a um sawsawh ko a ṭhu sawsawh ko a dir sawsawh ko kan timi zong hmailei ram hruaitu an rak si ṭhiam an rak si te ko lai timi lungthin hi kan lung hi a timi lungthin hi zei ka ti lai a ṭin ne ya la tikhin si tikhin zan ka ruah hin a caan caan ahcun upa lei kan ṭuan tikhin ka lung hi a ba ngai tawn. Ya ticun tunai ka chim bantuk khan ka nu le ka pa ruang khan zong si lo kan nau le ruang zong khan cun a si lo. Hmailei kan caan atu a ngaite zoh ahcun tlawmpal ka bia van sau deuh ding lo. Atu kan nau le hi kan ram a rak ṭha lio i ca kan chimmi le atu ca kan chimmi hi aa dang tuk cang. Atu cu ṭawan ya khi chim khi si. Tikhin siang i kan nau le kaci kha khoi an thiam cun za ko ABCD an thiam cun za ko timi i siang kai cio kha si tikhin kan nau le ca ka zoh ah hin kan lung hi a ba ngai tawn. Zia ti cun hlan lio cu cachim zong khan rak ṭha tu kan ram zong a rak ṭha lio si tikhin ngakchia te zong nih khan khi pingyai le khi usan rak pek ngai cun kan nu le kan pa zong nih an rak pek ngai tikhin atu cu tikhin a si ti lo mah le a chene cun siang kai si tikhin kan nau le ka zoh tikah hin hmailei khua a van dei tikah atu kan nau le siang a kai lio mi hi kan ram hruaitu ṭha kan ram caah hruaitu ṭha an chuak kho ti hnga dak ma timi ka ruah hin ka lung hi a ba cem. Ya ti cun kan khua le khua zong khin a caan caan ah ka man deuh tikhan ka man deuh tikah siang hna ka kai chih tawn kan nau le ca tlawmpal nikhat ni hnih te ka man ka man lio tiah ka chim pah tawn tikhan siang ka luh le ngakchia pawl ka zoh hna hin ka lung hi a ba ngai. Cun zan ka ih ah hin a mi kan nau le hmailei ram hruaitu an chuak kho hnga ma timi ka ruah hin ka lung hi a ba cem nak khi khi si. Kan nau le ca le kan nu pa caah khan cun ruahchan zong ka ngei tawn lo. Caan caan ah cun a phil zong ka phil pah tawn le ka nu le ka pa zong khan lung khi a um pah ngai tawn natein nu le pa kha cu nu le pa kan va si le an lung um zong ah an ṭha ṭhiam ko le. Le kan nau le cu ka lung hi a ba cem. Hello, van shop sap ka duhmi cu atu kan nau le na ti tikah ti van hal chap ka duhmi cu atu na bia ka van zoh tikah a luancia caan zongah mino pawl zong man a cawlcangh maw zeiti kan van thei lo natein na biachim holh rel in kan van zoh kan van hmuh ve mi pakhat cu kan ti lai Sunday school lei zong siseh cawnpiaknak lei zong siseh a ṭhangsomi minung mino te tiah dirhmun in kan hmuh i te. I van hal chap ka duhmi cu ka nau le te na ti tikah na nau le te na cawnpiaknak nak hin ta Bible tlaihtleng mi te ta na ngeihmi tel na nau le te na cawnpiaknak te mah tein Bible te hi tlaihtleng te hi nunpi uh hei ti bantuk pawl maw Bible tlaihtleng te na ngeihmi hna ta um maw? Aw, um tawn hman lio. Covid lio, Covid hlan zong ah khan siseh. Covid hlan ah khan siseh, biaknak lei ah mino upa zong khan ṭam ka rak ṭuan ve ma cun Sunday school zong kha ka rak cawnpiak tawn pah tawn hna. Natin atu kan ram a ṭha lo ti khan khua zong kan tang kho ti lo le Sunday school cu ka chim kho ka chim kho ti hna lo na belte khua caan caan ka phak te khan mino upa kha cu i phuah awk ṭha ve lo ti khan khua ka um lio kha cun mino upa mino zong khan kaa tel tawn cun lu nge lei kan ti ma lu nge lei lu nge lei kanmah lei cu MTP kan ti le lu nge zong khan ka rak i tel tawn tu zong kaa tel ko khua ka um kho lo ruang an si timi ti kha van chim pa ka duh. Hello, ka lawm. Sa cun kan tlawmpal te kan biahalnak tlawmpal te tampa rih ko pa tam tu kan hal sual lai na caan na na lai zong that lo sual te. Van van pe chap ka duh cu mi cu mipi si ah luhchuah tonnak ti bantuk pawl na ngaih tawn maw? Mipi sinah maw lu le va chuah va tonnak ti bantuk pawl khi na ngei tawn maw? Mipi ta ralkap nu nu pakhat chungah na hmuhmi chawnhbiak ning hei ti na hmuh tonmi pawl khi tah na van kan hrawmh kho hnga ma? Na van fiang ko lai dah ka hmuh ko. Mipi sinah luchuah tonnak ti bantuk nan ngei tawn maw? Ti kan ngei tawn ko. Ziaticun kan mah zei kan ti lai Chiangmai lei zong siseh, Pinyai lei zong siseh, kan ni khi nesat lei hi cu Pinyai Chiangmai hi kan caah cun a harsa ngai cu mu. Tikhan kum siangkai kho a si siangkai kum 14 15 i siangkai duh ti lomi pawl zong an tampi pah tawn tikhan mipi zong hi an khua kip khi kan va kal le a siang nan kai lai hmai le nan kan nau le nan ma ca kan ni rian kan ṭuan nan ni fimthiamnak lai nan sang lawng ah kan ram hi nan chan kho lai timi zong kha chim khi zei kan ti lai Siyong pa in khin caan caan ah cun kan kal tawn sin zong khin cun kan nu kan pa le zong khi si ahcun nan fale siang nan chia hrimhrim lai a kai duh lo zong a kai khun ding nan chim lai timi tonnak zong siseh Chiang Mai lei zong siseh Pingyai lei zong siseh kan kal pah tawn le a caan caan cun kan kal pah lengmang ve tawn ko. Cun Ralkap nu cungin cungah an hmu ning ti ah khin cun cheukhat pawl cu minung timi cu kan na lo cio lo le a phoisi pakhat kan kal te khin a su le kang kha cu a kal pi peng a kal ṭi peng mi si ti khan cheukhat caah cun a kha in hek chi ko mu thla kan i campiak peng mu timi lungṭhawngnak a kan kan cung a chimmi khi can um pah tawn natin a chim an chim lo ti ka ti duhnak kha si loin an zodan aa dang deuhmi zong cu an um pah ve la cu. Tikhin Cheukhat nih tam deuh khi cu aw kha i zuam chih ko ne u nan ca thla kan cam nan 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 mipi nan sinah nan hnu ah kan um ko kha kan ti me tapaw zong kan peng hna kan kal ah khin e rak i din chung u rak i din chung kan in na tisa te rak din u ti a kan dawt ngai hna an ṭha ngai. Oh, siseh kan lawm. Silo cun ta kan bia kan peh beh ko lai i ti atu bantukin Syria Mara rianṭuannak atu bantuk nan um nak hmun ah tah nu le pa tiin thleidannak um tawn maw? A um ahcun zei pawl lei in dah i thleidannak nu rian pa rian hei ti bantuk tual a um tawn maw? Si ka lawm. CDF ma rianṭuannak ah hi nu rian pa rian timi cu um lo. Na belten nu nih cun kan tuah khawh deuhmi cu an thil sukpiak zong si hna seh, cun rawl chum hna si hna seh, cun an dam lo caan ah khi ṭhutdirpi zohkhenh ti bantuk cu kan nei. Nu nu nih kan thiam deuhmi kha va si le mu maka ka cu kan tuah natin nu pa pawl nih hin nu rian si maka cu nu rian si pa nih ṭuan hlah u maka cu pa rian si nu nih ṭuan hlah u timi hi cu um lo. Pa pawl hi an ṭha ngai le thing tlawmpal te kan cawi hmanh hi an duh lo. Cun bel tlawmpal a lian deuh kan cawi hmanh hi an duh lo le cheu cheu maka cu nu nih tuah ding si lo. Kanmah nan kan chim lo, kanmah kan um ko hi nan ṭa le kan um ko. Nan nu le nan pa inn ah mah zeitluk dah nan nu le nan pa nih an rak in dawt hna. Kha bantuk kan kan in tuah tawn nan nu nan pa ngai a chiat tuk sal hna khin an kan capo pa khin an kan ti tawn hna le nu rian pa rian thleidannak lo an kan dawt tuk hna. Kawl holh chim ahcun pu muai talu muai khan ti ni khi si ko lo. Okay. Okay. Siseh, nan ṭa le te ka tu kan ralkap pasalṭha pawl hna zong upatnak kan pek hna. Kha bantuk pawl i dawtnak an in ngeihmi cung zong khan lawmh a um. Tu bantuk nu rian pa rian tiah kan va halmi cung khan zei kan ti lai aho nu rian pa rian ti tuaktan lem lo nan ṭuanmi cung zong khan atu na van kan hrawmh ca kan lawm te. Kan bia zong a van sau pah cuahmah ko biahalnak chung kan van lut ko lai ko ti caan kan ngeih cun dangdang tete zong kan i ruah ṭhan te lai i van peh chap ka duhmi cu atu ralkap nu ca zei bantuk pawl cawlcanghnak pawl dah um kho tawn nanmah atu i atu CDF Mara chung ah mu atu bantukin nu pawl ca ti hei cawlcanghnak tu ngandamnak lei maw hei ti bantuk pawl maw zeiti pawl khi dah nifatin te nan tonmi cungah khan ta nu lei in nan cawlcanghnak pawl pawl khi ta um tawn maw timi te kha ta na hrawm awk ṭha lai maw? Si. Aw um tawn. Nu pawl caah ti i a cancan ahcun tlawmpal nu nu cu kan heu deuh ve ti khan nu pawl caah tin a cancan ahcun upa le nih khin a kan ti piak ve tawn hna. Fundraising zong an kan kawl piak hna le an cung zongah lawmhnak tampi kan ngei. Cun nu deuh in cawlcanghnak ti hi cu mah tluk cu um lo. Natin nu hi cu zei pawl hi thil zei pawl kan thiam dih a hau timi lungthin nih khan nu nu lawng te nih khan kan i fon hna le zeidah kan tuah lai zei zei kan tuah ah ṭha hnga cun kan ṭa le ca zei zeitin kan ṭhu dir ah a sinpi deuh hnga cu kanmah nih tah tuah khawh deuhmi kan ngei hnga ma kan ṭa le ca hin ṭuan khawh deuhmi zong kan nei hnga ma bawm khawh deuhmi hna kan nei hnga ma timi a caan caan ahcun kanmah nu nu lawng zong nih khin kan um ve tawn cun zeitindah kan cawlcang lai zeitindah hmailei ah a rak luh thar dingmi nu pawl zong hin zeitindah kan tuah lai timi zong khin nu upa lei deuh nih khin cawlcanghnak le a caan caan ahcun kan nei tawn cun meeting hna kan tuah kha nu pakhat nu keimah a can keimah nih siṭan lei ka kal chungah ka hin a dam lomi an um ahcun zeitindah kan ṭhu dir lai macun macun nu deuh nu pawl hi cu a tam deuh hi cu si lei zong kan thiam hrimhrim hau ti i siwei hna kan tuah le a thiam kan saya te zong saya te zong au in tinṭan zong a chan chan ah kan kai pah tawn nu pawl tikhin nu pawl kan cawlcannak si le atu tiang hi cu mah tampi a tampi cu um lo nain kan cawlcang ngai tawn ve ko e chan chan ah cun timi te kha chim ka duh ta. Ka lawm na van ka hrawmh ca ka lawm ka bia tu ka van kal pah ko cuahmah lai ko. Hi zawn te hi va tlawmpal te van ka hrawmh pah law ti ka duhmi cu ralkap nu sining in maw tuah le thiam hrim a herh timi thil pawl hi ta um maw? Ralkap nu atu bantukin nan um tikah ramtang nan um tikah kan tuah awk si kan thiam awk si atu i kan i van hrawm cuahmah mi kha cu rawlchuan khin lei zong siseh cun a dangdang pawl zong siseh cun atu lei bantukin nan ṭa le te hopaoh te nan zohkhatnak cungah nu pakhat dirhmun in hihi cu kan si awk kan thiam hrim awk a har ko timi pawl kita pumpak in van hrawmh awk le van chim awk pawl le cun na nu hawi hna sinah atu Syria para pawl lawng si lo in te ka dang hmun dang i um cio mi atu bantukin na nu hawi hna sin hna tah hrawmh awk pawl kha van kan hrawmh ve law ti ka van duh ngai ko. Thuk deuh zong in van hrawmh ding in kaan sawm ko. Ka lawm. Si ka lo. Ralkap nu sinai hin tuah le thiam thiam hrim a harmi ti hin aw si ralkap nu si ahhin cun ralkap kan si cang hnu kha cun meithal zong ka kah thiam hrimhrim a hau cun Zeipaoh meithal lei in pehtlai in ralkap si hnu kha cun thiam hrimhrim a hau thiam a hau dih thiam dih a hau tiah ka ruah. Cun a caan ahcun pa pawl an kal dih nu pawl lawng in kan tang cun kan naule cycle cit thiam lomi kan naule lawngte hna in kan van tang ah khan cun cycle cit zong hi a har a har thiam a har tuk tiah ka ruah. Ti cun a caan caan ah kan naule an um hna lo upa lei deuh zong an um hna lo tikhin cutin cutin si cutika lei kal ding si atin cun keim hi cutin a ton cemmi ka si. Cuka lei cu atu kal ding si ti a ton cemmi hi ka si tikhin Sakal keim nih khin la la khi lam a chiatnak lei cu ka cit kai cit thiam ve lo tikhan sakal mong piak tu ding ka kawl na hin ka lu hi a mit peng le sakal zong hi thiam hrimhrim a hau ko cu meithal lei lawng si lo in ti sakal ci zong hi thiam hrimhrim a hau ma cun nu pakhat si si ralkap nu kan si hnu ka cu Siṭan lei zongah mei kal zei kan ti lai siṭan lei kal thiam zong hi kal kal zong hi kan kal hrimhrim ve a hau tiah ka ruah cun a kal zong a kalmi zong cang kal cio lengmang ko natin kha cheukhat hmuh dan ahcun nu zong cu an kal la lo cu ṭhana cho te zong an um la le sakhan te hna an um la le an kal huaha la lo cu timi zong khi a kan timi an um natin a kalmi zong cu an um cio ko atu zong mamara zong si hna seh ma cun khoika phoisi zong si hna seh an kal cio ko natin mipi hmuh dan ah khan cun a kal huaha lomi khan an kan hmu tawn ti khan kai nau ta zong cu si ve lo a kalmi khi an tampi ko le kan nau le a phoisi khi CDF a phoisi dang lei si hna seh ma cun kanmah CDF Mara zong hin si hna seh an kal cio ko natin thiam hrimhrim a herhmi cu nu pakhat van si ah khan ralkap pakhat van si ah cun si lei zong tlawmpal cu thiam pah ding si ma cun cycle ci zong hi thiam pah ding si ma cun meithal zong hi kah thiam pah ding si tiah ka ruah. Le a herhmi a dangdang kha cu zei kan ti lai mi kan na pa pawl pa lawng te sin a ummi nu kan si tikhin kan nu le kan pa kan nu le kan pa kaltak i ramtang le a um ciomi kan si tikhin kan nau le ca khin a har bikmi tiah ka ruahmi cu kan nau le ca nu pakhat kan si ruang khin nu timi cu Kawl pawl nih an chim le amah ci a mi a ti si tikhin kan nau le pa pawl caah hin an nu can hna tiang si khawh ding khi si kan si khawh a herh tiah ka ruah. Ti cun kan nau le cheukhat hna cu a ngakchia tein khi rianṭuan ding i a rami zong an tampi tikhin khi tikah zei ka ti lai an nu caan zong kan nu le nu pakhat khi fa ngei ciami kan nu le khi kanmah i kan nu le nih an rak ṭuanmi an rak tuah tawnmi vialte khi kan thiam dih a hau tiah ka hmuh. Ti cun kan nau le kanmah nih a ngakchia deuhmi ngakchia tete nu si hna seh pa si hna seh ngakchia te an tam kanmah nih a ngakchia deuhmi an tampi tikhin khi kan nau le caah khin nu can tiang sipiak thiam sipiak kho khi a herh kan sipiak kho a herh tiah ka ruah. Tlawmpal ne khun te kha ka van um ka van zoh pa le mi khi si ralkap hnu nu si hnu khi cun meithal zong ka thiam pa ding mu cun cawlcak na khi kanmah te kan cawlcang kho ding in sakal ci zong thiam a har mu cun ci lei zong thiam a har hrimhrim. Cun kan naule caah kan nu le nih an rak tuah tawnmi bantuk kan nu le nih an rak kan zohkhenh tawn bantuk khan kan naule zong hi nu cem tiang sik piak kho ding in kan zohkhenh thiam a hau timi khi chim ka duh. A fiang hnga ma? Kan i lawm. Fawi te, tluang te le tlamtling te le zalong te na van kan hrawmmi a nuam ngai te na bia van ngaih kha an i lawm cio lai. Kan zohtu zong nih na thadam ngai tein duh bantukin ka Lai nu pasal ṭha nusal ṭha sorry min cu van chim te ve lo in te nang van kan hrawmh ca kan i lawm. Kan zohtu zong kan zoh te lai tu zong nih nan lung nan huih lai i upatnak nan pek cio ṭheo lai ti zong ha zumhnak ka ngei. Kan bia donghnak lei ah kan van kal pah ko cuahmah cang ko. Mi 45 chung kan lut lai gin timi sinatin tlawmpal te minute pathum pali kan van lonh lai i a donghnak lei te ah van kaltak kan duhmi cu atu bantukin a kan zohtu hna nih siseh, atu bantukin nangmah pumpak na chungkhar lei siseh, tu in na nu le pa zong siseh, cun atu in kaa dang hmun kap i ummi na ṭuan hawi si hna seh, cun na ngakchia lio cin na hawikomh hna si hna seh, atu kan dothlennak kongkau, pau dothlennak kongkau pehtlai zong siseh, na nu hawi hna sinah nangmah i na message te tawite na van kan hrawmh ta law ti te kha cucun mah chim bu te cu kan biadawknak cu kan donghter te ko hnga. Si ka lawm. Atu kan dirhmun hi kanmah CDF kanmah meithal tlaimi ralkap lawngte nih dir khawhmi dir kho dingmi phuaisi kan si lo tikhin mipi nan thazaang zong kan har tuk. Thlacamnak lei zong si hna seh siseh cun phaisa lei zong si hna seh cun holh laka in ti holh laka in zong si hna seh nan khi nanmah bochan i a dirmi kan si kanmah tein a dir kho dingmi kan si lo caah kan nau le an i chawh khi nan khua an rak pial pah tikah an i chawklek tikah kan nau le zong ṭha tein kan zohkhenh kan zohkhenh piak kho u timi zong chim ka duh. Cun atu hi atu kan dothlennak cu kum nga lei si cang. Cheukhat caah cun a sau tuk lai nain cheukhat caah cun kan ram pakhat pi thlennak ding caah cun a tlawm tuk a sau lo ti zong khi a hmuhmi zong kan um lai. Tikah kanmah lawng a dir kho dingmi phuai le si kan si lo tikah thlacamnak in si hna seh thla zong kan campiak peng u. Cun kannih kan herh cemmi cu atu nai ka chim bantuk khan thlacamnak in lawng si loin chaw le va zong in si hna seh kan zohpiak kho rih u. Cun chaw le va in a rak kan zohkhentu a rak kan zohkhen tawntu kan nu kan pa le zong nan sin zong ah lawmhbia chim ka duh pah. Le atu hi a sau cu a sau cang ngai ko nain ram pakhat pi thlennak ding caah cu kei cu a sau rih lo tiah ka ruah le cu ruangah cu nan bo nan bawmchannak hi kan har tuk rih le nan lung ṭhum hlah u nan tei kho lai lo ti zong ruah hlah u kan tei hrimhrim lai kan ram cu ram pakhat pi thlen khawhnak ding caah cun kum hra a rau zongah kum 20 a rau zongah kan khi lung kan ṭhum lo kan ni ralkap nih cun lung kan ṭhum lo caah cun kan nu kan pa le si hna seh mipi mino zong si hna seh lungṭhum hlah u a lu duhmi zong rat lut u kan ram kan ram nih an har tuk rih atu Chimpi ne cu a dih cang lai Hakha le Thantlang lawng a tang tlawmpal si le an ting lai le kan ram kan Chimpi ne cu zalongnak kan ngei cang kan hmu cang lai ti ruah i ka ṭuan man ti lai lo timi lung awṭawm zong ngei hlah u rak ra u rianṭuan ding tampi um kan ram zalongnak kan hmu khawh zong kan hmu hnu zongah rianṭuan ding tampi a um rih cucaah cun a luh duhmi nan um ahcun a lu lu khi a chungah van i tel duh ko natein lung awṭawm a ngei lung awṭawmnak a ngeimi zong lung awṭawm hlah u rak lut u rianṭuan ding tampi um cun kan ram cu kan tei deng cang. Mipi kan lung a ruang lungrualnak hi teinak si an ti bantuk khan mipi nih kan lung aa ruang lawngah a tei kho ding kan si atu Hakha Thantlang pakhat pahnih tiang a tang kan ti natin mipi nih kan lung aa ruang lo ahcun kan tei kho lai lo ti kha kan tei kho lai lo cu ruangah cun mipi kan lung a ruang a hau cheukhat atu Chimpi nih nan hmu bantuk khan CCAB CBA timi zong hi a tam ngai natin zeilei zeilei a si zongah keimah hmuhning mu zeilei zeilei a si zongah mipi nih atu CBA timi CCA timi zong A cu e kha cu phuaisi cu phuaisi a timi zong mipi nih kan bawm lo ahcun anmah tein a dir khomi phuaisi ahohmanh an um cio lo tikhan mipi nanmah bawmchannak le nanmah zohkhenhnak hi kan herh tuk tikhan mipi nan lung ṭhum hlah u, mipi nan nan lung a ṭhum ahcun ralkap zeitluk an ṭhawng zongah ralkap cu a tla ding an si ko. Cun cu ruangah cun mipi nan lung hi ṭhum hrimhrim hlah u. Chaw le va lei in bawmchannak kan herh cun thlacamnak lei zong si hna seh cun mipi nan nan mipi nih nan kan chawnhbiaknak nan kan chawnhbiaknak hi nanmah thazaang peknak hi kan herh tuk rih. Kan naule kha hmai nor si u kanmah nih kan tha kan tha a tho cemnak cu kha kan naule nan lung ṭhum hlah u. Nan hnu ah kanmah kan um ko, mipi kan um ko timi lungthin hi timi nan chimmi lungthin kha kan nih ca cu kan thazaang a tam bik na si le cu ruangah cun mipi zong nanmah thazaang peknak kan herh tuk le nan lung ṭhum hlah u. Mipi nih nan mipi nan kan dirkam chung paoh khu cu ralkap khu cun kan lung a ṭhawng peng ko ee. Cu ruangah cun kan tei deng cang. Zei kan ti lai along aṭinya mipi zong si hna seh ralkap lei zong si hna seh dirṭi hna sih ṭuanṭi ko hna sih. ပြည်သူပဲဖြစ်ဖြစ်ပြည်သူကနေပဲဖြစ်ဖြစ်ရဲဘော်ကနေပဲဖြစ်ဖြစ်အတူတကွပါဝင်ဆောင်ရွက်ပြီးမှဒီဒေါ်လာရေးကအောင်မြင်နိုင်မှာမလို့ mipi kan dihlak tein lungrual te mipi sin ha seh ralkap sin ha seh kan kap hnih tein kan dirṭi lawng kan teinak kan hmuh khawh ding a si caah lung hi ṭhum lo tein dir kan telpi rih ko peng u timi te kha chim ka duh. Ka chim thiam tuk lo. Ka holh ka lai di le Ṭha dih ko ṭha dih ko a khi a chim khawh cun atu in kawl holh zong kan chim khawh si a dang te zalong tein mu na van kan hrawmmi cung khan kan lawm na lungtak tein na van kan hrawmmi timi kha na bia kan theih khawh si cun last question tiah ka van ti na tein van hal chap ka duhmi pakhat te last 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 question si lo mah dis kan biaruahnak kan dihter lai te. Okay, atu pau dothlennak a va dih tik in dah nangmah na chunmang maw? Atu bantukin ralkap dirhmun diar kana tin kan dothlennak dih tikah hi kan dothlennak hi atu ban teinak va hmu te selaw zeitin dik nangmah nih na chunmang le na timtuah ning a va si hnga? Nam khi kan ti lai mino nan si tikah mah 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 cu kan si te lai timi kha nanmah i kan ti lai nan chunmang cu um lai ko na chunmang te ta donghnak bik te van kan hrawmh na cu vial cu kan biaruahnak in kan donghter te lai i cu vial cu donghnak bik a van ka hrawmh ta law ti kha van sawm duh ko eh. Tu lawlaw se hi cu ram a ṭha tikah zeidah ka tuah lai, zeidah zeitindah ka ṭhutdir lai timi hi tluk cu ka ruahmi um lo na belte nu cu kan si le atu cu 28 28 lei kan si cang hnu kha cun va ngai kha hau cang ko. A kan duh a kan duhmi tete zong an um ahcun va ngai i nita subuat te khan chungkhar dirh ding khan sa ko le. Tampi cutin ka tuah lai cutin ka tuah lai ti tuah manh ding zong khi si ti lo le kan ram khi cu a ṭha zeitluk in dah kan ram hi khua a dai lai ti kha a fiang rih lo le zeihmanh tuah ding cu ka ruahmi cu um lo nain ram a ṭha tik cu kan ni zong cu kan tar cang lai le tuah manh ding zong um ti lo le tuah manh ding zong um ti lo le Hei um sawsawh kha si cang ko. Hei um sawsawh tiah khan va va ṭha te i kawl i mita subuai in um ding si cang ko. Okay. Kan lom. Atu bantuk cun a hmailei caan zong kan bau kan ba kan pau bau pau dothlennak dih tik tu ah kan ti lai atu bantuk harsa tein a ramtang nan um i atu na van ti bang khan hmailei cun kan kan boruak pi ka teinak caan ṭha kan hmuh khan cun Bawipa zong nih na dirhmun te na van chimhmi te tawi te na chim ko nain chungkhar dirhmun tiang zong kha an serpiak te lai ti zong kha zumhnak ka ngei. Zeipaoh te kan i timhtuahmi le kan mai tlawmpal te hmai kan i fonhmi kha cu khi minung nih khan ka zakhat kan phak lo zong khan te a tlawmpal te cu a niam zong ah te pawl kha um kho ṭhenmi si ko te nan no deuh deuh rih kho kho bantuk pawl timhtuahnak atu bantukin ramtang pi in Ramdang pin atu bantuk caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Atu bantukin ral le sa lakah nan um lio si lai nain tu bantukin online biaruahnak caan ṭha zong na kan pek i mipi sinah a kan zohtu hna si zongah na ruahnak tete atu nusal pakhat bantukin nuam ngai tein khuasa kho ding na si nain atu bantuk ramtang in um in har tein um in kha bantuk pawl te na van kan hrawmhnak zong kan i lawm kan in kan upat. Cun hmailei tu ah nanmah nan cawlcanghnak hmunkhat tein nan umnak hmun cio tu ah Bawipa nih umpi hna selaw ral a sa lak nan um lio zongah in huhpheng hna selaw dothlennak cu nikhat nikhat cu kan tei te lai ti kha mipi nih kan i zumh ning si. Cun kan umnak hmun cio ah dam in um cio hna selaw hmailei tu ah thawngpang ṭha i thanh cio te hna usih tiah chim buin tuzan lei kan biaruahnak cu hika hmun te hin kan donghter ti kha chim buin chun ṭha mang ṭha cio rih u. Mm.